Аата харчы диэбиккэлэрэ. Дьон мин мин харчыбын ааҕар дьоннор элбэх баайалар һэ. Ону дьоннор анааларыгар мин били дьон кыһалҕатыгар харчы оҥорор, хайыыр иһин диэн аһаныыллар. Бу эмтиир ыарахан бааһынаҕа туох иһин диэн. Оннук буолбата, мин дьону босхо эмтиибин. Онно миэхэ холобура алгыстартан кэлбит харчыны иһин мин барытын дьоҥҥо тарҕатабын. Дьоннор иэстэрин төлүүбүн, таҥас атылаһан биэрэбин, арендаларын төлүүбүн, кимиэхэ эрэ ыытаммын, кимиэхэ эрэ просто так поддержкалыыбын, барар-кэлэр проездтарын хайыыбын. Ол оннук курдук, ол оннук барыта барар чэ. Туох, мин бэйэм ити Бу айылҕам быһыытынан үлэбиттэн ылан көрдөххүнэ, постоянно минуска да сылдьар киһибин диэхпин сөп. Наа хаччым суох буолар. Бу аһары бараммын бу мечеттэн кредиторум буолар, мечеттэн иэс ылааччым. Мин бу аһаан таннан олорор хаччым туохтан кэлэр? Мин бэйэм атын дьарыктаахпын. Ол олох бу манна сыана суох эйгэттэн кэлэр. Ол ол хаччынан бу күлэйдии, аты күлэйдии диэн буолуо да. Үлэлии-хамныы ити проездпын төлөөн иһин бара кэлэ сылдьабын. Дьоннук онон биэрэрдээх буоллаххына атын өттүнэн били атын үлэҕинэн олох атын сферанан Ол тугу компенсациялааннар хайыыллар, биэрэллэр. Ол иһин мин дьону эмтээммин көрөммүн байыам, тайыам, онтон хаччы оҥостуом мин диэн атын сүрүннээн дьоннор ол туһугар арыллаатылар биэрэр туһугар үлэлиэххэ наада. Онно Мин бэйэм алтыһар дьоннорбун эмиэ оннук диэммин үөрэтэбин уонна ону ирдиибин. Биэрэр туһугар үлэлээн диэн. Вот. Махтал. Махтал.